Ngai un, ngai un, Semang pachong ho. Tuni nikho a election a ding ding Semboi le aloi ho hung diu ahin. Semang pachong ho, ga kikhom vah ute, amaho hung lhun kah in. 2 hours later. Iti khat tou tai mo. Ni le ja che ta a. Kikhop dinga kisei Semang ho, tuni chan tu phat chan jong pung jong, ja lang che ta a, tu gei a hung lou la jong. Iti tam. Hei, boi, boi. Tu gei a hung lou la jong. Ka kiba khop nga. Ti di ti lou a, ipi an bol dan u ham. He kate, he kate, Semang pu, nei na nga lel the jing tai mo. Thil khat ka ga bol le, ka boi te na ka hung gei jep hita chu. Kate, kate, sap jong sol le, jong ta tua bo chu nung u ham. Ngo ho. Ipi di le, loi ho hung kah eini chomkhat ga kihoulim hite. Ngo ho. Ga to chomkhat eini kihoulim hite. Khulhang nan sap jong chu ka ja na chu ipi pi ka bol le ka boi ding a ka hung gei sang ding ma. I loi ho ma chu chi ta vam tia vet ta koma phone ka ga bol le le le. Khula chi ngen tin i bai ti di ba. Khopoi, khopoi. Tuni ta dia chu amasapen a jong hoi di a. Eini in, iti le na welcome iti na in la. Ka la khat le ni hong jong le amaho chu toh ga welcome tha le hen na. Ti chu le, tuni chu amasapen hi na chu khopoi. Ahung ti le pan le thei thei a kitho le le ta. Tuni amasapen hi eini seh seh chu ga welcome iti. Ti le aban ban te le kihoulim kit le hen. Chuti lampi chu hung um thei dam kati chu la kei chu. Oh, oh, ti chu hi jong la phai. A um lou chu la nga nga ji um lou a. Ipi le. Hung diu chu hi le la. Kipa um in. Toh khompi toh i kimchet thei lou le. Eini chun hiti chun kou thei thei kou tin ahung teng u le. Hiti chun kihoulimpi u tin kimupi le an ta ta. Aphai e, aphai e. Ta na lunggel chu aphai e. Ata ba le, i ga tam vai lunggel pa chu na. Ni na gel chu thum te, um thei ahi chu. Ti jeh na i ga um khom thei le, ka diam ta ta chu khul le tu le sung boi na va do le, i vai lo do. Eini chun welcome hitin. I chan gam khat le, amaho hung teng le na, aban ban chu gung le ni jeng lou da. Nge, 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 aphai, aphai. Chu hi le phai. Am lou lou la kinga thei poi, eini chun vaisa hitin, hiti chun. Ahi thei thei nan khat ve chu, amasapen hi ti kilhon kimutopi phot ta ta hen. Kate, kate, Semang pu teni khun, ei nga lel tho hon di ta, kho to na hon nong sot jap jeng di ta. Kate, kate, i ga kihoulim hon la bon, nupi lamkai nu hung ta kho la. Kate, kate, hei, apha jing e. Kate, hung tou pai pai jing o. Sei lou a, kho khat amin. Tou kin lam ga kihoulim lim ti mu te. Semang pu chun phone hin bol ta hi te. Semang pu teni minister ho chu iti le ba hung lhung diu ta o, hung lhun teng le iti kivaisah diu ham, iti sei diu ham. Ka he ta hi be e. Kin ga kiphone tin ho. Ya kati, phone hong e. Khosung Semang pu, itana ba u tai. Kati kihong ka boi che thu va le in phone di kati le kan phone man lou chu. Kong thei diu tai mo. MLA pu toh kiho jong ka kibochai tauve. Henge, henge, mi jouse ka sutup tauve, nong thei u ahitai a. Oh, ahile. Kiho jong MLA pu ga hesah kati hung tauvin kati o. Ai jong la o. Ahile. Kati, lai kwan pau dan a dan ti. Ti, chu ahile. Cha, molpi ngai in ti. Eo, nang chun, chalang chu nan mo pa, a phun ka ba chu nan mo ma, hitia chu nang kisah lel lou le. Aphai, aphai, hello, cha, kimuto na, cha be don u to. He, he. Sir, sung Semang pu chun ka kibuchai tauve, nahung thei tai ti. Nahung thei tai ti ham. Oh, ahile gari ho gon tup sa tam. Gon tup sa sa. Ole, cheu te a. Okay. Salam ga bol, salam ga bol u te. Ame, ni na lam tu ho bai. Lam hun to na kido, lam hun to u te. Ole, ole. Salam. MLA pu, nang la hin to vin lang. Cha to vo, cha to vo, cha to vo, MLA pu. Ai, te ni tu. Nang la hin to vo. Ai, ipi ti la. Mo cha ga don piu tin na. Ga kihoulim khom piu tin nangin na. Cha hin dom le chun na. Pu MLA Semboi, Semang pachong ho jong tuni ka kikim pouvin. Ahinla kikim hih jongle vang, lamkai jong ka kikim pouvin. Ipi nasei nom am, sei le chun keiho ka kikim teng le, chuchu nasei tang kating, keiho nakiheto tauvin kati. Masapen tah in, khosung Semang pachong ho jouse kajana salam kahin bol e. Tuni nikho a kahung lonau pen chu ahile, ahung lhung ding February date 35 khu le vote kibol ding nikho, election kipeh ding nikho chu ahitan, vote kilhah ding nikho chu ahitan. Chule tuni nikho a phat masanga hi advance a kahung masat ahin, date 32 nikho le khatvei kahung kit ding, chu nikho le sa jong itha diu, ating le peh ding thil dang dang, khosung phatchomna dang chu ibol diu. Hiche date 32 ni teng khu le sum jong lakh 3 tobang hin choi be ing kating, chule khosung phatchomna ding jat jat, youth ho a ding ahin, nupi ho a ding ahin, upa ho a ding ahin, chule houbung mipi te a ding jongle phatchomna jat jat kahin poh ding ahi. Chule tuni nikho a hi, kei jong ihet u, ihetsa u, BJP, hiche symbol min a hi, hiche party min a hi ding kahin, hijeh chun amasapen tah in, symbol BJP flag khat chu thasangna khat ga nei utin, ikaina teitei ding a chun, Semang pachong lah a lamkai khat chu ga hung un lang, hiche i flag u hi nangin hondohna khat tobang chu ga nei lang, naloi ho ga ve chu. Hiche hi i flag u chu kipa um e. Aphai, aphai. Ahile, flag jong chu iga mu tauvin tu ahin. Imacha kham hih jongle tu chung hin kakigotna neocha, envelope neocha khat kahin pui khat hi, agent mun hin ladoh in lang. Hiche envelope hi imacha kham jong ahipoi. Neocha hin chu nahin hiche sunga hi lakh 5 um ahin, hiche Semang pachong pan kipah tah in neiga san pen lang. Kahung kit teng chule sanga tamjo kahin poh ding ahi. Kipa um e, Minister pu hin son dam son in. Hichu hin tin ale, abana hi, youth ho a dingin, sports themna bol teng ule naga manchah diu, naga peh diuvin ball khat kahin pui. Hiche Semang pachong pan naga lah paipai kit dingin kahin tem e. Kipa um e. Ahile, sum ahin, ball ahin, chule flag hin pehdoh nei nei tauvin, tu hin achaina ding hin, keiho, ka agent teni le keihon kahin kibol tabang bang muffler ahin, chule mask, chule lukhuh hi khatvei pehdoh na ga nei utin, agent nun khatvei Semang pachong ho hi ga vetsah u. Hiche ho hi, nana kikhuh khuh diu. Ga pehdoh. Kipa um e. Hoi, se le. Ahile, thilpeh na chu lhom lheh hen lang lhasam lheh jongle chan chu ahi tan. Tu hin, ka ga seina nom neocha amin tunia hi mipi kikhom thei ta hih jongle, Simang pachong ho koma ka ga tem nomna le ka ga taona. Chule na khosung mipite koma na ga sei diuva ka dei chu ahile. Hiche, tuchung election, hung lhung ding election a February date 35 a ibol ding uva khu. Nanghon jong hathu a nin kithopi diu, tua Simang pachong hon na khosung mite jong na tem diu. Tuchung election hi BJP toh Congress kihung kitet ding ahi. Hiche hi, eihon ijo lou u hithei lou ahi. Nanghon jong pan hala nan la diu, hiche election hi ikai teitei diu. Hiche election hi nangho thahat jal a ikai poupou uva ahile, na khosung uva hi lei jong nanei pouvin, lei jong thi a kaseppeh diu, ahoina thei chan a, kum 10000, 10000 naman thei diu, lei jong kaseppeh diu. Chutah le ground u jong neocha hin thu kajah dan tobang le, defender hon apeh uva le khat lang goal post hung jing thei khat, ground neocha bou nei uvin, chu jong hi lenpi tah main stadium tobang a kasepdoh peh diu ahi ti chu kaga seidoh hin tin, nanghon jong hathu a nin kithopi diu, pan hala a nin la uva, kei hi nangho lhang sunga dinga hi MLA a hi kahung kai teitei na dinga pan hala nin lah peh uvin ti chu, achaina keiya kaga sei ahi. Tunia jo khamkham a isei u chu chan chu tan tin, chule kipa thilpeh jong kichai tan, keiho jong hiche lai mun a campaign kahung bol hi kichai chai le mun khat na meeting nei kit ding kahiuvin, election anai tah jeh chun tia hi mun khat na kichai le mun khat na tia hi meeting, meeting, meeting ahi jengin, in a jong kakichol man lou hin, Simang pachong ho jouse chunga jong kipa thu kaseiyin, ajeh chu hoitah a kahung lhut uva pat a welcome neibol dan u. Chule ikimanchah nau, kathil hin poh ho imacha kham hih jongle nanghon kipah tah a neisanpeh jeh uvin, keihon jong kipa thu kaseiyun. Keiho jong meeting a boina kanei jeh u chun chelou thei kahipouvin, nangho khu jong hung damsel sel un lang, kasei ma bang chun date 32 February ni chule satha khomna, an neh khomna kipah tah in nei utin, chuni chule kimuto kit taute, keiho jong che tauvinge. Kipa me, kipa me. Kipa me. Bye ga bol te. Ai, ga tha dau te na, lai ge ho. Ale. Damsel sel vang pha uvin. An damsel sel uvin. Few moments later. Ale, Semang pu, MLA teni hung a thusei u chu ipi nagel hon nai mo nangni? Pilom lamkai nu toh gel hon ti mo. Kahe hih e. Phat phat na igelpeh ding mai jeng chu. Atarik sei vang chu, akitep nau chu. Atah ahi nadem, ajou hi nadem? Akitah lou u. Tarik 31 kitep chu. 31 louva, 32 joh asei u chu. 32 ni le, sa kahung tha diu, 35 ni le vote diu ana. Oh. Tia chu gel, Semang pu na, iti nagel lai mo nangin? Minister ho chu tutu a hin agenda hi jing chu hi ve tau. Ajeh chu asei ni chet chu hung diu ja ho chu iti in lamto uva chule khosung mi hetsah thei ti hetsah uva. Chuni chule khosung mi jong tamtah ilhoh uva amaho chutoh ikihoulimpi uva, hiche nikho chule khosunga, houbung sunga angaikhoh domdom igel khom uva, hiche ni chule amaho koma chu isei diu hi ve ta. Kon hung loi loi jeng e, Semang pu teni, nangnin phat phat nan nakihou hon in lang ipi le, isei sei hon tai, kei kache tange. Khopoi, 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 naboi le. Apha jeng e, nupi lam lamkai nu avadoh chu, ei sei sei chu gasei hon lou le, na. Ama gache dong chu ba phangap sa e. Ama nupi ho het louva sei ding jong tam ji a. Ipi le eini jong iloi ho hung hun teng le sei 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 nai. Ahivanga tulai minister ho ivet le, hitobang ho hi, amaho hin sei thei thei sei uva, kabolpi ding ti diuva. Thum la khat jong abol um ji lou. Ahivanga donda thei jong hilou. Hijeh a chu amaho hin ipi la sei u ngai phot phot ding. Ahivanga atamjo a vang hi tahsan thei behseh hi ji lou. Ahijeh in, hiche hi iti ti lang pang in, khosung khantouna dinga ipi ipi an kou hung bol ni chule, bol ding le bol lou ding tale, ipi ipi ba ingaichat ho gasei le hon pha ding ba chon gel khom khom ding hija, iloi ho toh isei kap in eini jong chu them them chu gasei khom le hon pha ding hija. Hichu, chu chu phatna pha hi, chu chu sei khom. lou a khoh tah ahi. Atah ba hi la tulai MLA ho hi. Ahung kai ding te la vote neipe uvo, vote neipe uvo. Khosung ijat kasem ding, hoilai lai kasem ding tin asei uvin. Ahinla, ahung kai doh teng ule. Ahipoi, MLA pu, nasei chu chu neisempeh lou diu tam la. Meitei te thusei le, hajing, hajing, hajing in akichai gam tauvin. Ahinla tulai MLA ho hi, ahung kai doh teng ule. Amaho nopsahna ding jeng seh in, ju le sa akimangcha uvin, akitepna jong asumil gam tauvin, mihem tampi um gam tan MLA tampi. Tu chunga pa jong ka MLA Semboi jong hi. Ahung kipatna chu, athusei chu hoi lheh jeng a chu, ahivanga chu ama jong tam ijat hung kai ahitam, ipi pi kasempeh diu ahi ati ham. Asem khat cha umlou, tu chunga tam nga channa geiya hung kai doh kit le. Ipi asei ho chu ipi hung guilhung ding dahai. Tulai MLA ho jong hi, sum MLA bou. Vote dei sese nang va semdoh le um ji lou kahe ta hi e, Semmang pu. Ipi gel a pha ham. Minister ho hi jat dang pi sanga ijat mi chu la pi lou thei kit lou. Tahsan tah a, kinep tah a, vote ipi a, idei ingai sei le. Eibolpeh u ja um kit lou, igel hat le, a minister ho sanga, a guard ho, akhel a, asol ho jong thunei kit. Kahe hi, tahsan thei jong hilou, vote pi lou thei jong hilou. Jat dang sanga, ijat mi chu la, dop tei ding la hi kit na. Kahe ta hi be, dei le ngai hi, khat hi, sei kit u tin ve kit phot phot leu hen. Ahung kaina le, ha del a del u tin, ichan gam khat na, eibolpeh lou u la vang, kum dang, tam dang teng la vang, ichan gei hijong le, kidim tepi jing a, hiti a chu, ahithei le, sot da a, jat dang joh, sot na, khosung dinga, aphachom thei um jong le, bol a, pha ham jong kati ta chu, tahsan thei vang hilou, pi da thei jong hilou, kong kalunggel boi tho hi chu. Chu, lai chu kasei ji chu, hilai chu kasei ji chu. Aphat masang le, ivetna le, phulim akoh a hung phul doh a, alha ja a, hung khu bang jeng. Ai aham ti a in bol kit na le, ahung kai doh teng le, del hat sun ding. Ik a in vai ka chi na na jong le, hajing hajing ati uvin, abol doh um lou va, kahe ta hi ken jong ba. Tulai MLA a pang ho jong hi. Anam mite angailu pouve kiti le la, angai ma diu ahi in. Angailu gam ti le thil amaho kamchanga seidoh sao jong la bol doh lou lou kahe ta hi ken jong. Ipi le iloi gul ho te jong sei khom khom u hitin. Tu chunga vang hi, athusei dan vang kinep a um in, kagel tobang le. Ta Minister Semboi ama dih dih hi. Kahet tobang le. Mi kitah tah hin anam ngailu ahi ti chu. Mi jousen aha sei u, news ho jong aha kimu. Kong katahsan tho ve. Ipi le mo a, ama mong chu hi a, koi mong hi a. Hitabang minister ho hi. Eiho jat mi mong mong hi ti le ham. Hitia hi, agent lai le tahsan thei thei ja um a. Sum le thil hi le, kaina tei tei dinga ahal thei jeng u. Ahivang anam mi hi, ahung kai doh teng u le. Athusei jong hoilang ham ti talou, anam ngailu lou tabang a um in. Hiche them hi ga sei ji hin, koi seisetna mong hilou in. Hijong hi a, ikinep da thei jong hilou, kinem ta thil khat ibol le, eitoh mo sopi lou teng u le, khosung ding, ahilou le, Semmang pachong ding jong jum a um in, ja a um in, kihoutohna na lhasam ji na, kah vah vah a lhase a mui se a hung ki um in. Choi phat a ivet le minister ho vang hi, tahsan thei val hilou. Eipeh u jong le pha, eibolpeh lou u jong le pha lou ti ahi gel ti ja. Ahivang a phat a sei teng u le kin man um ji ja chu, i ga sei ji thu hi na. Thou a chu, thou a chu, hi nge, na sei bang a chu. Ahung kai ding teng le campaign hung teng le sum tamtah thei u chu. Anei a lheh lheh jeng a. Ahung kai doh teng le khal tui kana kang del kit jeng u, ipi abol nau ham khe talou chu. I ka chi a le. Imacha upai jong umlou. Nangin, hinun Semmang pun, nangin ti chu na ga sei kei le, Semboi jong khu, mi khat in akitah e tiu chu. Ahivang a, kum ijat kai doh hitam. Election ding sei le hung in tin, sum hung thei in tin, al thei a hung thei in tin. Ahi ham ti a, ahung kai doh teng le, khal tui kana kang kit ji a, ti khat tu tam khe talou chu, kong ka lung tong a chu. Ta Semboi jong hi, ka ja chu ka sei hi, news ho a na mu diu hi ja. Lekha them, anam ngailu, ajat khohsah, akhosung mi khohsah, haosa upa ja, lamkai pipu ja mi, Ahi jeh a chu, athusei ho jong, agent ho toh ve tange, ken umdan chu, hiche vang chu chu sui pon te vang kati e, athusei ho hi. Ni aphai ta chun, nang sei ma pon a kinep chu aphai, ahinla ken kagel khat jong thil khat um gasei lang na. Tia MLA ho hin, hinge, haosa pe, youth a pe, nupi lom pe na. Kei gagel khat gasei lang na. Kei gel a chun, vote pe ding chu, insung a hi, mi um ahi chu. Chuchu insung chu kichon hen lang. Ahilou le, vote chu insung a chu, ani chi, chini sel khat khat jeng chang lai poi. Tichun amaho kache hen lang, insung a chini sel khat khat ho ma hen lang. Ahipoi, tu chung kadin na ding ahin. Na vote lut a chu neipe uvin, tia taona toh koma hi, ma jan chini sel khat khat jeng chang, insung chon hen lang pe le hen lang le, hoi dang kati kichu kei. Hiche jong chu aphan e, Semang pu, ama vang, nang jong gasei ve lin. Minister khat hija, insung a mi jana atao ding khel a. Hiche Semang pachong koma hung thulhutna, sum hita ta, ipi ta ta pi thei thei, khosung phatchom ding an pu hi, khosung mi hon itin pi diuva, eibol u hin, hiche pa ama tan chun hi jong, eiho umnau hi. Tu chung vang hi, lekha them, anam ngailu, ajat ngailu, ahi jeh chu, ken kapum tahsan jing. Nge, nge, aphai, na tahsan chu aphai, ahinla mo a, mipi thusei hi gangai a, ahile. Haosa, ahilou le member ho, ahilou le nupi ho, pi ho chu, amaho seisan a vote kipe u hen. Ati chu, tulai chu, one vote, one man hi, jeng hita, hina chu, na mo a, mipi jong chu, aga lunglhai a pha, ahilou le, hinge ama chun chun hi jong le. Ho Semang ho chu, hong chun na. Mipi chu jingkah khat toh ga kou kha uva, achini sel khat khat chu ga ho uva chi, MLA pun insung hin chon thei tapon hijeh chun chini sel khat khat jeng chang le jingkah khat jingkah ni, ana kiong vo ti a, aga da, an dalha hi na jeh na chun, tuni jingkah hi Semang pachong ahilou le khosung lamkai hon kan hop hui ga kiten lang le mipi jong hung kipa teng le, mi chu kipa teng le a vote jong chu ma tha lou ding a hung kagel chu. Aphai, aphai, ipi le na ven. Ahung kina an kong sim ni le mi jouse toh khompi toh isei khom diu hin. Hiche election ni le ama tah jong hung kit nalai ding hin. Chatui nati ham an kong abol nalai ding. Hijeh chu eihon mipi chu phat tah a item diu, ama hung kah isuhtup chet diu, an kong hung bol ni le. Chamchei chui ja mipi ikhop diu, haosa upa ikim diu. Ama kimaito tah a, ama lunglhaina tah in kho iman diu. Ahile, mi idem dem sangin thil hung pi ho jong hi, khatvei beh ahi. Ihoi chom, ihoi chom lou ha ga kikhu ding. Nge ba. Nge mi ti. As na kilo. Wa. Langai, ito sa sama khat be, ai, job mo na ito. Ahile, iloi ho koma, ilhut masanga chu, chu iti bai bol ding ha. Kamu da mong mong chu. Kamu da jong chu. Modi khu kamu da chu. Modi se anti ong. A party kija kamu da tha ke. Kei vang Modi mong mong khu kamu da. Cha chu hoi kamu da lou na. Modi khu kamu da e kei vang. Modi khu mu da ong val u nge.